magega chidaiga chinga chanyare koba chigo ita magega yekiombe kelia kia national gose Kenya National Union of Teachers na tikoraria ogo tuguterware kwa omogiro huyo nyarede kobago kobangwari tukoriangio boronigo egati yabamenye be county ya Kisii banyare koba gweso kinagokera egetambokero ekyo korengana na barabo nigo batebirenga nigo mogiro yo horego chikobago koirane magega sector yechisemi anene guchiase aboro kigwa habo bagende takoba kwirigania ase amatemo amanene yekerasi gya 12 na bigo gya 5 na 3. Ya samali tanje ngoro kwa Alfred Makoli na kirengambe yamono ase nagokire asoko winge serikali ya igure mangana bari muno bakorera mekonyora nande bayire ni skuru ngamambi skuru chido igabono endonari ko saba bayibuli bali mwabwate dauti mambi mulitiala abana tigabagende skuru na chonyora na kumira abana bagasoma asumbi banyana asinyirunga na kinko batomana lakini wana mami ngo batomana kine nobole munkwere nelinge serikali ya Ruto. Asante sana asoko igu matakwa y'abalimu Samareza nkoro kungangi Bob Keragori buyamona za serikali gusirio mugomo abana bare ni skuru basome abana baranyore chinde unabona istwe ngo muchango okoliru lakini bana bana mbara atorwa ibintu byako korune chibesa chikorwego lakini ntoliko mayasiko kita support ya banafunzi baire ni skuru buya no murembe